Човека и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които той насади. По тях птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали убежище на зайците. Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ, през нея ходят всички горски зверове. Лъвовете рикят за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат в своите леговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата ти, Господи! Всичко си направил премъдро, земята е пълна с твои произведения. А това велико и пространно море, там има безброй влечуги, малки и големи животни. Там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от тебе чакат да им дадеш храната. Овреме даваш им, приемат. Отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе, допре се до планините и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата ти, Господи! Всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонмих гласу моления моего. Внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руков моех, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Господи. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто пустит яку Тебе очищения есть? О им не прогневавшему Тя, милостиваго Бога моего и Господа, колижды обеждахся покаятися Христе, и ложь обретохся несмысленный, первою обо крещения окалях одежду, завет же мой, иже к Тебе остави, и второе сие паки завещание, еже исповедах Ти пред ангели и человеки, образом плачевным одеян, егоже отложив прочее, Спасе, до конца не остави мене погибнути. И мене ради Твоего потерпехте, Господи, потерпе душа моя, в слово Твое упова душа моя на Господа. Эн иская служения, якоже прах истлил еси, и себе возставил еси, стоподушевлен благоразумия, благодатию Христа Бога нашего, мучениче Емилияне, и храм священия, и недвижимо благочестия основание, чтущим добрия твоя подвиги, богомудренно пребогате. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От кровей Твоих багряницу омочил еси, в нюже одеявся, вшел еси в царствия славне, Вышняя радуяся, и Богу всех царев во веки предстоиши, прося чтущим Тя верою мира и здравия, и скораго от лют избавления. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тучами Духа Пресвятаго Пречистая мой умысл ороси, яже каплю рочая Христа неисчетну, безмерная беззакония человеков щедротами измывшую, и сущий источник страстей моих, и потоком ясь подобие пещи живыя, присно молитвами Твоими. Тиха светлина от светата слава на безсмъртния, светия и блажения Небесен Отец, Иисусе Христе, като стигнахме до заник слънце и видяхме вечерна светлина, възпяваме Отца, Сина и Светия Дух Бога. Сине Божий, който даваш живот, достоен си през всички времена да бъдеш възпяван с приятни гласове. Затова и светът те слави. Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему, внегда призвати ми, услыша мя Бог правды моея. Господь услышит мя. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава. На Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Подай, Господи. Тебе, Господи, и духови твоему. Господи, согрешая не престаю, человеколюбию сподобляем, не разумею, одолей моему недоумению, един ни, Блаже, и помилуй мя. Господи, страха Твоего боюся, и зло творя не престаю. Кто на судищи судии не боится, или кто исцелитися хотя врача прогневает? Якоже аз долготерпеливе, Господи, на немощ мою умилосердися и помилуй мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Щитом вери обокшеся и образом крестным себе окреплше, к мукам мужески вдашася, и диаволю гордыню и лесть низложиша. Святых Твоих, Господи, пред молбами, яко всесилен Бог, мирови мир ниспосли и душам нашим велию милость. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отоле болезни много воздыхающия души моея, отолившая всяку слезу от лица земли, Ты бо человеком болезни отгоняеши, и грешных скорби разрушающий. Тебе бо вси стяжахом надежду и утверждение, Пресвятая Мати Дево. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твой народ Израиля. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша. Имене Твоего ради, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Мученик Твой, Господи, Иоаким, во страдании своем венец приятна тленный от Тебе, Бога нашего, имея во крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мученик Твой, Господи, Эмилиан, во страдании своем венец приятна тленный от Тебе, Бога нашего, имея во крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Недвижимое утверждение веры, честный дар душ наших, Богородицу песнми величаем верны, радуйся, камень. Жизни во чреве Твоем вместившая, радуйся, концей надеждо, скорбящих заступление, радуйся, невесто неневестная.